loro in impresa? Fulla näissä. Now it's the ball, okay? The way they have to. When you finish, walk this way. Okay, cool. Good luck. Stop. Dat was niet. Very good. Okay, game on.
Mínútur sko. Já, ekki sér. Hvernig taka 6?
back. Reina, este pues.
Vi hörde det.
Ja, bara inte. Ja, ja, 133. 133. Ja. Det är bara inte. Okay. Should have gone for 3.
Nej, Kristin. Jag får kolla.
Byrja á. Þetta er svaka orðnæg.
zou je dit heilen? Ik heb dat je heilt.
Hver maður auðvitað viljarleifin? Í svartan? Það er svona mest annað. Já, þú vilja geta spila eins og bara þetta. Það var nú vel þitt. Næstu mitt. Ég er bara toppur. Miklu betur en þú og Annika að komast inn. Já. Það er miklu linnir en ég er ekki flokkar að það. Það er bara rúið. Eins og ég er bara nokkuð öruggur á toppinn. Já. Þú farið í tókjast það. Ok, þá byrja ég bara
Oh.
Já, þetta var eitthvað óvæðið að reyna að vakna hvernig móta fyrir nú.
Det er gået. Ud af der. Cercare di tornare move your face and we are looking at your face. Okay. At the penguin. Pull. Jakob, det der. Hanne bitte.
Don't look at me, look at the board. Vai. You took him out there. I think 85. Yep. Put it 85. No, I don't know. Put it 85. Okay. 85. Io però. No. You wanna go get that spot? You're to him, 45.
33 less. 13 and 20.
siempre. Me vacía de aquí. Tiene que dar. Pero ya los dos postes no piden.
ekki það. Hvita húsinu, hvita húsinu.
Is de redder. Is de green. Ja, die grens. Kom je weer zo doen.
Ja,
tänker bara julkortet. Kostnaderna. Hörde du bra? Nej, jag var egna till först. A, 127 zabród. No na 6 mam. Ile? 92? No, 21. Pierdolę, co za czas. Co 22? Też nie ma. Też nie ma. 7-8. Temperaturze twej. To 11. 122 było. Tak szybkie miejsce. Nie wiem. Celowałem w to zamiast tu. Zapomniałem, że na 19 muszę 2.
pracujesz w 18, to musisz lekcję wyślać. 13. No zróbmy zamianę, ja zacznę. Ja zacznę. No. Szkoda, że się wygra. Świetnie wiążesz. Dziewięć. Co? 8, 9. Co? Pięć, 7. Obudził się. Co ja pierdolę? 14. Siedem, 8. Osiem, 5. Tak, ty przez WS 25. Ty przez WS 25. Dziewięć, 6? Tyle razy miałem dzisiaj, cały tu, gdzie tu, to tyle razy. Ile? Prawie.
A ja zacznę, bo ty musisz skończyć, bo ja nie skończę. Koniec? Nie? Ale ta nitka wyszła z karty i przytrzymała. Zdjęcia. Teraz 127.
Dzisiaj by było lepiej. Gdzieś jak się dojedą do tyłu. Dawaj, skończmy do 130, zanim ten zacznie. Swoją ulubioną. Nie derwał imprezy na mnie. Dawaj, 130. Chyba zacznie. Cię ustrzelbyło, widziałeś to? No, tak. Spjöldinu og skrifa hann stað. Og við spilum flesta 7. Fyrrnefndur, það er að velja, það er Pointos. Við tók fyrir að rúla, og vinnur Pointosinn, hann ræður. Það setjum. Og rúli gengur í gegn andarlega. Á sviði, þá er það Halli og Kamil. Tryggvi Þór að skrifa. Ég er að taka neðri helminginn, neðstu spilarana, það er skrifa. Þannig að það við gefum okkur síðan smá tíma, þannig að þeir sem voru að skrifa í fyrri umfyrirni hafa tíma til að hitta sig aðeins upp á þennan fyrirleik. Það þarf ekki að skrifa og byrja strax. Þannig að Halli, Kamil og Tryggvi skrifar upp svið.
Spjaldi 6, Atli Kolbeinn og Pétur Rúrik og Siggi Tóm skrifar. Spjald 9, Ási og Guðmundur Sigurðsson og Kristján Sigurðsson skrifar. Spjald 11, Friðrik Diego og Sigurður Brynjar og Viðar skrifar. Spjald 13, Sveinn Snorri og Eddi og Einar Helgi skrifar. Spjaldi 19, Valþór Atli og Óskar Gunnarsson og Gunnar Sigurðsson skrifar. Þá það fyrir helmingurinn. Seinni helmingurinn þá Guðmundur Valur og Hólmar á spjaldi 24. Stúart og Gissur 2, Hörður og Björn Andri 4, Arnar Geir og Gunnar Sigurðsson 6, Kalli og Einar Helgi 9, Viðar Valdimars og Kristján Sig 11, Siggi Tóm og Sævar Þór 13, Jakob Óttarsson og Tryggvi Þórhallsson. Grindavíkurslagur og Vinstri-Háskóla, allt í saman veginn. Já, ef þú öskar yfir til mín, þá lítur það húsaði fyrir alltaf ykkur á þessu veginn. Þú múið gera það svo ofta. Ég veit alltaf hundunum að kosta. Já, hundurinn sér að halda okkur á saman.
Takk fyrir.
taka fjármálsendina. Hvað myndi það síðan?
nokkra pílur. Gunni og Arna. Það er svoleiðis, ég hef aldrei lent í þessu. Nei, það ég hef aldrei heyrt þetta.
Slösar eftir kjörna. Zeker Farouk. Hij stond er weer een motor centrum. Een motor centrum. Daar stond een permanent. Ik had daar wel.
60.
sækja. Já, náttúrulega. Og hérna
die winnen samen voor je. Dat vind ik heel goed.
Hvað segir Það gerir 13, ef við byrja 7 uppgröð, 13 getur við alveg 50 mínútur. Hvað klárar þetta? Þetta klárar þetta 7 uppgröð. Geta ég bara fara takkar eða klára þetta? Já. Þetta var hérna á spjaldi 9. Stelpuna bara til. Koma svo að. Reyna að segja á íslensku skokki líkum. Bygni á búla, veistu það? Oskar, þú segja fyrst að sýst. Þú byrja búla að taka nýja tilbúinu. Ég ætla að taka passa í 4 minútur. Namaskar.
Sjáðu. Lettu.
45. Óskar Áskjáfeldur. Björn 125 metri.
Ekkert. Takk og